Олимпийскай чемпионнар. Историяҕа сурулларынан сахалартан Олимпийскай оонньууларга аан бастакытынан кыттыбыт спортсмен Тимир Пинегин буолар. Кини 1960 сыллаахха Римҥа ыытыллыбыт оонньууларга парусный спорка СССР бастакы олимпийскай чемпиона буолбут. Иккис чемпионунан штангист Владимир Голованов буолар. Оттон 70 сылларга аан дойдуга көҥүл тустууга Роман Дмитриев, Александр Иванов, Павел Пинигин ааттара ааттаналлар. Кинилэр үһүн Чурапчыга көҥүл тустууга аатырбыт тренерга Дмитрий Петрович Коркиҥҥа дьарыктаммыттар. Павел Пинигин кэргэнэ Мария Пинигина Сеулга ыытыллыбыт Олимпиада эстафетатыгар аан дойду рекордун олохтообут. 2000 сылларга Олимпиада чемпионнарынан Илья Гзиннуров, Георгий Балакшин уонна Евгений Колодко буолаллар. Олимпийскай оонньууларга Саха сириттэн элбэх спортсмен кыттар. Көҥүл тустууга, чэпчэки атлетикаҕа, боксаҕа, оҕунан ытыыга үрдүк көрдөрүүлээхтэр.